Nos tin celebracion di 100 aña di Toastmasters Internacional y na Aruba, como nos tambe tin club nan di Toastmasters, nos tin cinco club in total, diasabra awo, dia 20 di april, entre 4:30 y 8:30, aki nan mes na Biblioteca Nacional, nos lo tin un membership building campaign. Diasabra awo ta bay ta tremendo, Babu, pasobra ta basta tempo cu nos no a organisa un membership building campaign manera esun aki. Loke nos ta bay hasi, nos ta bay habri porta pa full pueblo, cu por bini, nos ta bay tin dos reunion nan educativo, pero di un ora so, cada un lo ta pa un ora, y nos ta bay replica un reunion educativo cu normalmente nos miembronan ta asisti na dje. Esey kiermen, si bin entre ora nan di 5 pa 6 of entre 6:30 pa 7:30, lo por sinta, observa y participa den un reunion educativo unda e pueblo tambe lo haya oportunidad pa practica nan discurso nan improvisa. Lo tin orador nan cu lo duna discurso prepara, pero tambe nos lo tin, con nos ta yama na papiamento, na ingles ta Table Topics Masters. Anto, e Table Topics Master lo tin diferente topico nan, tema nan, y cualkier persona den e audiente por bisa: "Aha, ami kier." Anto nan por practica nan discurso nan improvisa. Dus tur esey lo ta disponibel diasabra y tambe Toastmasters di tur club, di Aruba Toastmasters Club, di Baranca Toastmasters Club, di Jamanota Toastmasters Club, di Orua Toastmasters Club y University of Aruba Toastmasters Club. Nos tur lo ta aki nan presente cla pa duna informacion di Toastmasters International y loke ta hopi mas importante, pa comparti e beneficio nan cu Toastmasters ta brindando na hende rond di mundo pa 100 aña largo.